lambida asum halakpada Ebechaga hek thengnarido. Ebecha Thoinu ubada harau korei. Thoinua, nang bukadai satlubano. Namay namitka ikai ribasibu nati kanana isada kaidorak ibano. Inida hayusi nang ta amujawda hairaga thik tawhange. Thoinu amai bi phonglaktabagi kharaga sauningningai Ebecha ubadani henna timbi kanglabani. Mina wa hanglakibado khummari lairadana mamit khana Ebecha ri. Ebecha khoktak sai Thoinugi mityengdo masu tandana wa makha taramda shatpa hawi. Tungdagi Thoinuna khon iwang na khamai. Ine amukta ngaikho. Ebecha satlambadagi lepi Thoinuda onchinnuna madi nokmi tawna khumai. Thoinua nangbu ineda kari hainingba waga laibagine. Thoinu saurangna Ebechagi manakta changlaknaga haini hairoi khangda sabeng ngangba horei. Ine nasani padu khara phajillu hui angawbudongna koitha thadokpirakanu adugane noi namana chana khaliba wakhaldo Thoinu aina hotrong honu ubachani. Ebecha ngakpa saraga khumi. Kaino Thoinu aigi isana kaidoramlage. Thoinuna ine khangsinadabaga sanu noi namana chana lau khara pambagidamak aibu phage khalibado oiroi madugi wakhaldo yamna thuna thadu aigisu aina laigi khanmani palei soidana laini ini hoi asa kairaga tokani kai kana dagya migi maral adu kyamna pami dugo adu saruk thabak tung kanna suragane na thibongdo sara sitana bo hono sakta singsiga mama masa heksa manaradana. Thoinu Ebechagi waga taramda parap satkai. Ebecha Thoinuna adu usittana mabu nganglambaduda masilda saungna soli. He anganga khanangna so aibu adu usittaba khanganidana nang hayengmak nangbu imo oijage haidana hainaba satke. Nangna ngasi aingon nganglamliba khonsigi lamandi hayeng aikhoida laklaba kanda aina nangbu laingang tawa makai otlaga singe khangoidrado. Ebecha sauba henanbana hangang masadawna lambi asida makhunga thillaga pendana amuk sohairi. Ai sakreda kang mandi mana ai thibonga pallaga ngangnadana khallu ragane ai somak sauninga kadawre tanaraga masamse phoiruni kongasia angawbini Thoinuga ngawba sapmani karimata khenadi lambini ga khangda khai asawa pomba fudoklam mayumda sankri. Matamna sum haukibana numidangi matam oirakli. Ngasigi numidang sidi Leikham hoigi yumda thenglaba fauba akiya khang amata tawrakidri. Masu mabel ani adusu ngasidi ingna pothaba fangli. Kuire makhoi anina inti nungaina tumba fanglaktaba. Somdana lukhoina mikap thoklakpada magi nupi latadi famumda leiramdri. Yumsida leiramba fataba thawai tan thoktuna shanti fanglaba sulukhoi kok sabadi lepti. Hantakna khare henjelli latana wakhal tadaba. Lukhoi magi ni pibo koithi thirei. Makhuda lartena mapai mapalda thoklaktuna latabu thiri. Asung koithi thirakpada makhoigi inkhol nakolda hoba noba pambi adugi masamada makhong yan thaduna mangonda mamit mana sangdoktuna famduna leirambaduda lukhoidi khangpre khangna khanglaw laurei. Karino lata nam tawribadubo umidang sida phatte taw haidene amukta kumtharausi se amukta kumtharaune. Lata saurangna hairei. Hanuba manam namthi aswaida sathu ai sida phamlagane isulakpa ngaige. Lukhoi sauning manadi yadrabani adu sauruba yadi magi nupi wakhal mayamga manadabani khan tapthana themai. Lata isudo aiga punane mangolda famlaga ngairusi asida ngaibadi phatte haibani. Nangbu aina haibase illu kaidorabagine mama. Latana nangdi hektaba oidaba ngangi nahansu isu porake hairaga sumpu porakte. Lukhoina haima adidi kauthoklureda isudo aina ngasai puraklagane phamungda tumhallamlabani aidi kaururedana. Lata masu purakle tawada angam arai khangda khai u mathaktudagi khangsong thari. Lukhoi pakhatna mama sokani de nangbo asun thokna ngang masa ta khreda nangse.
Lata mapulooybagi waga taramda imungda thuna sensinki. Lukhoisu magi nupigi matung inaki. Masu masa mamau kaina maisakna ngasidi angaubi haibado oiri. Ayuki matamni mema masu nupida ngangli. Haboke Leikham nang mo mila kadaba numisida natrabadi nangi panek sagaibado setaba iha yadrabro. Mi mamangda ikai ko chalo panek ama hongno suni nangbo. Leikham sati mangonda nganglibado natabagumna dasinadana lay. Tauge yauna tauribani pamdabani pa lakani haibagi amanba panek sagaiba ama thawaina sitliban. Me masungang balepte masunupina mana khankrabada migi mangda sopa yade matagum masugi khudang paiduna Leikhamgi ningol kaduda pusinduna fanek tinawa masu ama lauthokduna masunupibu namnana hongal. Leikham su tanna upai leiti fanek to hongdoklam. Me mana ai sakhumdane ensang sem lage mi susadoinina ne ngasidi ensang mathel khara yamansi yendiam duma irolasi thabi samput amaga nang nangarang tharo na pirakpani haiba ngaduga kobi lai siga thonglasi isuna thongba yamna haubani ngasidi ne sohenbaga yade hauna thonggadabani ko migi mamangda sopaga yade ko aboke Leikham ai salam lege ko nang sula uko kuirano matam si thengkre mi lakpana hankini me masu thokre Leikham sauningna masilda murum sori mayumda saka amata saba phangdrabra khangde haibani mi yumsida laklaga sadoisi ikaidra khangde ai khoya boksi suba thawaidi onthokna yaukre oisu oiroi paroi dabada khangidana sak yam saningadina ensang singdo morok loinamak sangi samputu su morok thake ngayak asumna wakhal khallaga makokta fatfat haiduna amuk sumathanda saijai Leikham nang ngauri sumba imoino imana sawgadaba thabak nang tawba yade sauningini haiduna ensang mathel pumba manghallabadi madu sumde kai tawnia nipadudi onthokna pijaning khidreda ngaihak amuk tominna wakhal khallaba matungda mai thongda momon minok ama tamai masu kada kuina lairamda sakhumda sanglaga sak thongba haukhri somduna ibesa singnaba amaga loinana laikai nupi aniga loinaduna thoinu hoida thoinubu hainaba lai masu yarani khangbagi laklibani machani pa amu jauna tambadagi pisakna machani pa bu yai khangbagi khudong saba lawba laklibani Bisakti panghada harausay asumna masanupi bu hainaba lakpasi masu mama ama oibagi masanung siba khanglubanina laikai na masanupi bu nupa phangloy yumpanba khangloy haibasi masu nungaitriban adubu Ebechagi ngasigi thasedaba thongsida ngaksungak harawana suloirabani asumna alsingdo mangolda famduna wari watai tauri tomalsu fanabu fare khalli mayum pan khabadi gyan khara tarani khanbadagi masu ayabadum pikri asumna wari sanaringai thoinu imungdagi tum hagolakpada ngairiban hakam ga wa sanduna thoglai pisaksu mayam mangda sopnaragani khan masabu kan khalai pisak noklaga thoinu nang sak thongba loirabro lao sida phamlo laune Ebechana ne nangbu mamau oijarage haiduna hainaba laiye tomal dimagi nupigi waduda nongning mana loiraban migi mangda nokpasu yada onthokna wana khanglaban thoinu mamagi waduda mamit mana khangsing phamnuna leiriba mi singduda yengi sum yenglakpada mayai thangna famliba Ebechada mitfam hongda mamito khana yengduna lai Ebechasu thoinugi mit yengduda noksinarai Thoinu sabtra amaga loinana shauna hairi Ngarangda natro aina nangonda yerakano hairambado aduga ngasina aigi wadaga thawa sadadana namaidu ikaiba khangdenu noi mafam sida aibo hainaba laiba aina yaragani khanbro tomal masanu pide sairei thoinu wa makha taran jangu nang imungda yamna thuna sangkro chalo bisaksu sauna thoinu di yeng Thoinu mapa na nganglibado manada hapte
Magi thokpa adum makha tarai. Hanu thangsidani bema nangama ikaibase onthongna khangkhidre hai. Ai nasani pa kathi mududane leibaga ngamloi. Yamna thuna sakro chalo. Aigi masing kamlaktringaida yamna thuna sakro. Ibesa su helai haba natti. Masu khomdadi khomlagi khan asu usittaba sibu khanduna khon khara yakna khumai. Thoinuga aisi hayongwai nani muk oigadoribani ne. Nangi wangang sangangdu khara semdu. Hausikti luhongbagi wa loinare. Nangna pamde hairabasu senba yararoi. Thoinu sauningbagi mayaina afing afai tauna sa thakpagi kondo makhongna kaukhayai. Lairiba mayamdu ikhang khangnai pisak sauna masanupigi mamaida khupakna thacheli. Nang mangaire ne ha thaksi ka siju khangdaba lale hayu naneda lale hayu hausimak lale hayu. Thoinu mamaido makhutna pai imungda sauna yenglamlaga sangri. Pisaka tomalgana saudanaba ibesada haise. Ibesa su kari su khandaba sai adubu mapukningdadi mai haurabani. Thoinubu mahakna phachana yekhrabani. Ashomdasu Ibenuga Korouga Leikham hoigi thongalgi sanglai. Korou ingangai Leikhamgi thongal sida mamana mabu puduna sanglakpasida. Simakna mamada tapna hangai. Ima sidaro aikhoina laise. Ibenuna manine sidanine. Haina sumang yaurakli. Mema su mangolda makhoi bulapa ngairamni. Mema noklaga Kakhalau. Leptana amuk laire tauribasi. Ibungo koigano sisu nangi yumni kakhalau. Korou khitang khak noklai. Mahaki wakhaldu sarangnari. Ibenuna ine warau yadego khara thengdokre. Isani pa ngairingaida. Memana warau deda saka loirabani. Aidi na khoi laklaroidra bu khallurabani ne. Ibenu noklaga ngasi thenglabasu ne hayeng luhongbadadi thengloida nandan hekta imau lowa laktoini. Me masu noklai. Nangnadi isu se noigi mi oidore haiduna harauriba. Ainadi somda mahalaitrabadi ai thanta yumsida laihoni khanbada ahinga tumbaga yade. Ibenuna luhongba tha phabaga ne inesu aikhoida punna hekta lairaga loire kaino. Memasu phagi tathorai. Aduna pharadra khangdene he. Ani adudi wari nungai. Koraudi wari ga sangde imung adomda mangakto septha duna kana thoklappa haidun ngasaidagi yengli. Yengzabagi awaman fangledo Leikham imungdagi thoklappadu ubada korau sor khangthing. Masado tarang amada laikri. Ngayaktuda haraunganbadagi masado su kainoma tawkrabani. Leikhamdi pamdabani pani sadana kanabusu hanna yengdi. Memada onsin itap-tap na hayai. Abo, matam si thengli. Saksana ba taurasira? Memana, hoy. Namaga ay gadine wari nungairi ngay sakasani kaurure. Laage. Sakto thiramlo. Leikham tung onthokna sugati. Atay hinati. Memana ibenu oduda mahaki mamagom ima kainaga hairakpaduda masu pantharamdana sakhum sangduna sak thikri. Koroudi kamdauri tarang marang amada lairambadagi tapna mamon noglai wakhaldasu tuminna khalli. Aikhoi masya aina haidrabasu masani pagi apamba khangna mamong nupi thiramine. Ima nang yam pai. Aini imada khon kannaga ngangkiba singdo nasabu ngapiu ko ima. Ibenuna imagi ibungo karino kaulang niga khangdakai mangisibo saksaro silaone. Korou ikhang khangna kai no ima ai kobro. Ibenuna haima masidi ingau hengau sinaidana. Ngasaidai ni aina kauribase hagalo sakhumda saksaro si haiba. Korou su hawalakli. Memana mangtha machani paaduna tung thangduna sakhumda punna sangaklam. Leikham phachana semlaba sarguk singdo magi mapada thami. Sum thamlakpada korou gi sak sarukto thamlaga non khallakpadadi khangpre khangi Leikham. Pungak nakri. Thasedabana loiri.
masado. Nipadudi Leikhamda nokfetum tori. Leikham Korou na noksilakpaduda gyan lakli. Mahakshu harauman madagi mapira fawasili. Ibenu na Leikhamda yeng noksina hairi. Leikham nang sunga sidine imaga sak punna heksami nasi nang boyagadro. Leikham Korou da yeng lambadagi mamitu na thairak ibenu gi paukhum pirai. Ima aidi ko na sajeragi ima hoigi awat apa oini yeng lagi. Ima hoi sabiro. Ibenu su pare hairam meyamaga punna sak saba haukri. Korou nukmi sak to sakho mama kobilaiga ngaga thongbado hana toli hairaga mayado huksil. Nuklamba mai thongdo kanglep lepi. Mayado hukraba sak to wana yotlaga taha samputu amuk thabi ama lauduna chai. Handakti Leikhamda khangeng yengai. Leikham su Korou da yeng lambani ma su Korou na mangonda yeng lakpaduda karigumba ama khangning ningsing lakpada masado tawfum khangdi. Pakatpadagi mamaidu su humang karakli. Madi mabu yengba lakani haiba nipado Korou oiramgani khaludabana nipado na mahakpu pamdana bani haidana ensangda moroktagi thomdagi tap tan hapsin khibani. Korou ibinuga memadaga amuk yeng. Makoidi karisu tauda hauna sari. Korou su gyan tari. Gyan tarakpada mai thongdagi mangluraba minok adusu amuk tamlakli. Leikham wa ngangdi tongana thumorok yamna thaktaba ensang khara wa ngangdana Korou gi mangdi inchilai. Korou su wa ngangdi ensang singadu singsenduna saba hawi. Ibenu noklaga ine mathel sibu onthokna haukreda. Kanana thongge inina thongbiribro. Me masu noklaga khumai. Isuna thongbani manabu thonglabadine nga thaktaba saugri phawba hawi. Aina haijinaba nateko aigi isuse piklingaidagi imungi thabak pumba mahakna loinamak honajarakibani. Mana haitaba laitabani. Thabak khudingmakne loinamak hek haibani. Hayeng karigumba na khoide lairabasu nangna nasani khanna isuna haitaba pumba takpiyu. Isuse maraiba onthokna thirabani ko poglakpadagi mamagi minungsi phangdribani. Nangna luna tawbiyu ko ibenu. Ibenu Leikhambu hena nungsiba phaw memagi waduda. Ibenu na ine Leikhamse aina isamakni khanna luna tawjadoini. Ine karisu wabigano adugi sarukpudine wakhal nungaina dum hek laithose naha oinaba. Memasu mathamoi penjai ibinugi paukhumda. Korou su Leikhambu hena nungsiba helai. Nungaiba karino khangjadrabi mahakse magi nakta lairaga awaba maset amata khangandana nungaina thamgi haina phauba pakhang magi pukningda chap lepre. Sak sana huran Leikhamda yengbasu lepte. Ngai haki matung saba thakbasu loisili. Leikham su imungi kupnom loisilamlaga mangolda thoklaktana mayam famlaga wari tawribaduda masu phamba yausilai. Ngai hak famlaga wari tawraba matungda memanasu masu nupida onsanduna wa hairi. Leikham ngai hak lairabadine nama hoisu setlagi hairaklani. Nang inkoldagine mana masing khajikang hekpiruso nama hoide khara hapnaba. Leikham phamlambadagi hogatuna hairi. Hoyabo ibenuna yamnadi heglakanu ko ima hoigidi mi yamde aduna saba ngamde hekta patkini. Ensang napido pamoy isana wana thajaraga. Leikham nokpatamak noklai paukhumde pirakti. Ibenu masani pada onsinduna amuk hangai. Ibunga nangsu ibe magi mateng khara pangbiru sodana mathanda tawbado warani. Koraudi iruzaningbaga thongra tekbaga sap manakri. Mari ngasai Leikhamga wari sananinglabani. Tanja phangdabadagi upai leitadana lairambani. Mamana hairakbaga tan sari khan prak Leikhamgi matung inarai. Ashomnuna basanta mamana basingna haibagi matung inna
Tharogi mateng lauba tharo khoida laklam. Tharo su sangoida lairiba konduda phi saduna layam. Basanta lakpa ubada madi ingangai. Tharona. Ta Basanta, kai thabak lairage. Ai khoida laiba sibo. Kakhatira o phidasida phamo. Basanta su kakhalakuna pham. Tharo. Aise. Nangondagi mateng amata laugeduna lai. Nang aigi itengse amukta pangbiu ba. Tharo ngakna. Aingondagi bo kari mateng no. Aina ngamba oidine pangi. Basanta maithongna maka lamna khomai. Nangna soiduna ngamgadaba mateng. Tharona. Adudi hairodana. Basantana. Sumdawbani. Hayengse. Nang Leikhamga ayo unanaba amukta sinbiyo. Ay mangonda wa khara singdoke tawani. Tharo tanna khumai. Ta Basanta, madugi wadu Leikhamna yagadaba mandeda. Basanta maithongga yamna nungaitaba amagi mawongda hairei. Tharo, ay mangonda aroiba oina hayengse unaraga wamada singdoke tawani. Nang simatangdi ay mateng pangbiyo kaidoge. Asuk koina mabu aina nungsirapase. Magi ningba thungnaba ay mangonda wafam kharadi haijaki. Nang amukta ngai mateng se pangbiyo. Basanta khudaktuda mapiga tana onthokna mana makut kalona dana Tharo da haijai. Tharo Basanta gi matawdu nungaitrei. Aroiba oina Leikhamga unahanduna wari sarasinu wadana khal. Tharona, hoi, ay Leikhambu yananaba themlagi. Ado ta Basanta, nang mangonda de yeti khalurano. Maga yamna nungsinasaba nipa ama laibani. Ta Basanta na su khanglamlani. Aina ta Basanta gi mateng pangdoribase. Matong tarakpada Leikhambu yetanabani. Basanta khutum sena tasin asawa pumba khangsinduna momo nokna khumai. Hoi, ay su khang. Ado, hayengse, itaumira hoida oina unarasi. Tharo yaningdana khumai. Moida di kaigino. Basanta samthongna hairei. Atai mafamda unabado. Leikhamgi izat sokani. Lohongdoroba mana aiga unabada. Leikaina fattana mahakpu ngangakhini. Aibudu nipani karisu tawroi. Madi izat sokani. Adogini. Nangsu yaudosidi. Tharo wakhal khanbagi mawongda tuminnarai. Basanta Tharona khumdringaida wa makha tarai. Phare adudi ai amuk salage ko. Hayengsi soibirano. Numidang wairamdo ai mera hoida ngairamlagi. Tharo tapna. Hoi. Basanta Tharo hoige Phungga lalakpadagi maithongda hautaba minok ama noklai. Aduga masilda morom soi. Leikham, nang mi oikiba yaroi. Nang di aigini, ai kaktagi. Hayengdi nang aigi kuttagi kadaida senmano yengi. Nakalamadana Leikham ensang hekli. Ahekpa ensang singaduna thomong amada haptuna Korou na pai. Korou noki hairi. Nangi morok tubu kaino. Adog yamna sari dubu kayam hablurage. Leikham su nokmi tawna khumai. Umorok asubani phaniyamdi hapani. Adugini sarido. Haujiksu saribro. Ai sinipura ura. Korou Leikhamda nungsina yengi aduga tapna hairi. Yare pura ano. Ai sadrida khasiktang chakhibani. Yamna sabana teda. Ado lohongdoribani pase ai oirambasida. Nangdi haraudabra. Leikhamna harawi. Yamna harawi. Haraumandanane kamaina tamdoino su aisi khangdre. Korou noklaga laknare. Kayam haraugene nakhutamlaga hairo. Leikham su laknaribani khangbagi makhoto khitang tingthoktuna tam saimu. Korouna adu khakta. Leikham su noklaga khumai. Korouna adudi nungsibase aina kharadi helene. Leikhamna
Kaidinoda, aina heli. Korou noklaga, tat, aina heli. Aniduna oina na wari saringai, ibinuna mangondagi lauduna hairi. Ibungo, matam si thingi, sanaba taurasine. Leikham ikhang khangna, imana kauramali. Korou na, salasi hairi. Leikham prap sathiduna, mana thaba kofi lay pajaba ani khanduna hiklaga. Korou gi manakta amuk ilaklaga, korou da pirami. Se, horin thongaga saro. Korou su takna lausili. Ado, aidi nangi singi haingando layakri. Leikham noklaga. Yari mathang lakpada oina layroo. Korou su momo noklaga mangakto nomi. Kaina ningda, lapna ningda, kaina redo. Matam kawi mahang at hengsilakpana, korou su mamaga mayumda hankri. Leikham korou na satkiba may kaida, mangwangi ukong tiendo do kolaga, lepto na. Nung siba mahang na satkiba do, mitiyendigi tam kraba fauba, yendo na lephauri.